É kuma de pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Na imagem nu ta odja Ruben Teixeira, talentu ki sa ta pinta manta ku si voz. A kada lançamento Ruben Teixeira ta revela ma é ka ben pa brinkadera y ma el ta ganha grandis palkus ku si voz. Exato. Y na música más recente djuntu ku Christian Mendes ki tra nomi di Sonia ka fika pa tras. Nhos txeka un paras. Sonia, Sonia, N ka kre ser so bu amigu Dexa-m ta kuida di bo dretu, oi Sonia. Ruben tanbe faze parti di más resenti trabadju di Robin Lopes, múzika txoma Única. Preto, kes kuza simples ki fazen kurtiu Manera rudi ku atitudi ki fazen duspiu. Ago ken é ki é Robin Lopes? É un talentu di Somada ki gosi ta sta la puxa Europas, más prisamenti na Holanda. E fazeba parti di un dupla djuntu ku si manu ki es da nomi di Legendários. Es faze bon barudju na altura, ma gosi kada un sa ta sigi si perkursu solu. I Única é si primeru lansamentu dipôs di prujetu Legendários. Nhos txeka un padás. I kuzê ki kontise ku manu di Robin Lopes, ki tanbê ta faze parti di Legendário? El tanbê é ka para, i si más resenti tema ta ben ku nómi di La Música Não Para. Txomanu di vagabundu Fuck pa bu ajuda Dentu zona ta fuma Es ka ta odja nos luta Shorty dja odja blue yeah Cadillac ke munta. Si nomi pa bo ki sa ta pergunta é Marco Polo, el ki fazi un múzika tanbê sabi ki ta ben ku tema Girassol. Nhos txeka un padás. Mintira N kreu más txeu Bem más, mutu más Bem pa bo m'é kapaz Di un naufrágiu nasceu. Bom pessoal, kel é novidadi kriolu ki N traze nhos li oji, N ta spera ma nhos gosta. Nhos bai diskubri artistas ki N traze li i temas i nhos dexa nhos opinion la, faze-s ser grandi na múzika, ok? Nu ta fika pa li, nhos fika dretu, one love.